Vaiksoo on välja langenud. Aga saab ennast ilusti liikuma, midagi pole praeguses varajases faasis kadunud, 20 koht ei ole maailma lõpp. Kõigi ta on võistletel mitme lõpu kohta. Samal ajal on ka ilus näha, kuidas nii-öelda professionaalsed simracerid ja siis professionaalsed nii-öelda füüsilise mootorisportiga tegijad on siis kõik siin päid ja jalgupidi koos ja see on kompliment mõlemale, sest simracerintele sellepärast, et see näitab, kui kõrgel tasemel nad on, et nad nii-öelda selliste vahelise areeni proffidega panevad rattas ja jälle need proffid nagu Kevin Korjus näitab, et jälle seda, et kui andekad nad on, et nii spetsiifilises ja keerulises režiimis vaatsid see GT suudavad kohaneda kiiresti. Nii et komplimenteerib see neid mõlemaid ja rääkida... Oi, Silveri Öffert on leidnud seiklused siin teine Simtechi esindaja siis ja on veel kord teelt väljas ja nüüd kas peaks vist 14. koht jääma. Sest uskumatu andmine lihtsalt siin, ma ei oska midagi muud öelda selle peale, see on täiesti ulme. See on see, mida me ootasime, see on see, mida me tahtsime. Erinevad autod, erinevad sõitjad, aga kõik koos üksteise otsas. Ja noh, siin on täpselt see asi, et ühes küljes, kui sa siin nüüd oled siin selle võistlejat rongi keskel, peaks jah proovima neid võimalusi võtta, aga samas, kui sa võtad mingi riski ja lased selle eesmisel rongi osal minna, siis jälle see ei ole seda riski väärt, et tuleb... Ja siin siis Laiksoo saab lõpuks kooritsest mööda, on siis siin kohamoodi toimunud. Ja praegu me jälgime Laiksood, näeme võitlus siin 10. koha piirimajal. Jah, Laiksoo on oma kaotatud kohti tagasi tegemas, aga on seda väga rasket läbi tulemas, nii et ei ole siin lihtne mööda tulla, aga kahe auto ja kui tuule jõud saab praegu, nii et selgelt tal on siin paar kilometrit tunnikiirust rohkem, mis annab juba suure eelise. Ja Laiksoo siis tõusis meil siin 11. laupas mööda, laupa kaotas koha siis ka ära ja nüüd on läänest vaja Laiksool ka mööda, mis sõita on juba ka top 10, siis juba jälle pürgimas. Ai, väike, kas oli kontakt? Jah, seal oli selge kontakt Laupa ja Laiksoo vahel, mis lõi Laiksoo kribisemisse ja Laupa sai selle arvelt koha võrra tõusta. Et Laiksoo peab nüüd uuesti Laupust mööda sõitma juba jälle. Ääne vajub välja ja andis sellega koha ära Laiksoole. Ja praegu seal taga oleva auto on üldse maha ja kes seal vilksab vahepeal. Kui siin nüüd oi varblane on sattunud kokku Laiksoo, aga Laiksoo on siin temast mööda saanud. Ja ka Laupa tundub, et varblasel on mingi viga juhtunud. Varblasel tundub teesti on mingi kusagil, kas laiaks või pikaks praegu lastud. Arvitus on vist vahepeal internet natukene katkeb. Jaa, tundub, et katkes. Tehnik sportlegi, tehnik emas. Järgmikult peab Bolti kasutama. Sorry, ma nüüd lõpetan selle välja tegemise. Ütleme niimoodi, et see oli klassikaline undercut oma kogu oma ilus. Siin pole muud öelda.